Pare que não é só a André Sena Ernos. Mare tos koi ugaiat. Pele se da koi kotu se te te tu te a kartol napi tu te maks ta koi se lait. Vala andre se jöös tale sena. Või ma ei tea, tema sena te ei maks te kodus mitte midagi. Mare tekski kam tšakale siait kam matkal seal kurat. Tagasi tuli öite sinu pruut juba. Pari kuu meest läks te paari. Sina tuled mulle ütlema, et sina oled maamees, mis sa mögised siin. Oled sa korralik maamees, oled sa septembris kartuleid võtnud. Ükski korralik maamees ei lähe käi septembris Kamtšatkale. Linna meel on aega laiab käes. Mis ta kurat üldse kartulist? See vappel sinne tead. Kurat, sul üks ainuvas kord olen mina matkamas käinud. Mida see näitab? Ega ma ei saa siis kogu aeg ühe koha peal ninapida olla, ma pean ikka ilmas ringi ka vaatama, kuidas seda veel teha. Kui nooruses, Kallo, kurat, minu lapse põhjal on olnud väga raske. Olen loppu moodi tööd teinud. Ja nüüd tuled sina mulle need vähesed helged hetki nina peale kirjutama. Mina ei kirjuta sulle mitte midagi nina peale. Loomulik asi täitsa linnamees mööda ilma ringi. Matkavad kogu aeg, mis siin imestada, ahetada. See on sutsu ebaõiglane, et me naisi üle löövad. Vaat see mulle ei meeldi. See üks sitem. Kurrat, sul endal naine olemas, mis ta läda? Tubli, töökas inimene. On küll jah, ega ma ka siis nüüd. Päris ilma ei pidanud jääma. Mõne naise jätavad linnamehed ikka meile ka. Karla, jää vait! Anast õhtul ka! Mis sa jorised? Kuradi. Linnamehed. Tema toob mögisema. Sa ei mäleta, mis sa jaktudeist peaga metsa, et siit endale saega jalga tõmbasid. Nüüd tahad hirvega